Спорт хыпарӗсем патне куҫар. Сивӗ ҫанталӑка пӑхмасӑр Шупашкара йӗлтӗр спортне кӑмӑллакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Спортпа туслӑ ҫемьесем республика Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑртрӗҫ. Чӑваш Енре сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансем ҫулсерен нумайланса пыраҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ республика Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн йӗлтӗрпе чупассипе ӑмӑрту иртет. Ҫанталӑк сивӗ пулин те халӑх чылай пуҫтарӑнчӗ. Ашшӗ-амӑшӗ ачисен пуласлӑхӗшӗн тӑрӑшаҫҫӗ, хӑйсем тӗслӗх кӑтартса пӗрле йӗлтӗр ҫине тӑраҫҫӗ. Ӑмӑртусене урӑх куна куҫарас тесеччӗ. Ҫав вӑхӑтрах ашшӗ-амӑшӗсем куҫармастпӑр тесе калаҫҫӗ ачисемпе пӗрле. Килнӗ вӗсем, эпӗ те килтӗм. Мӗншӗн тесессӗн ҫак пулӑм питӗ вӑл савӑнтарать. Ашшӗ-амӑшӗсем, ачисем сывӑ пулччӑр тесе пӗтӗм вӑй-халне, укҫи-тенкине те шеллемеҫҫӗ, йӗлтӗрсене илсе параҫҫӗ, формисене илсе параҫҫӗ. Ҫемьесем виҫӗ тапхӑрпа ӑмӑртрӗҫ. Чи малтанах вунӑ ҫултан кӗҫӗнрех ачаллӑ ҫемьесем, иккӗмӗшсем вӑтам классенче вӗренекен ачаллисем, виҫҫӗмӗшсем икӗ ачапа ӑмӑртакансем. Вунӑ ҫултан кӗҫӗнрех шӑпӑрлансем 400 метра парӑнтарчӗҫ. Пӗчӗкскерсем финиша ҫитсен амӑшӗсем старта тухрӗҫ. Вӗсен 800 метр чупма тиврӗ. Ҫемье пуҫлӑхӗсен километр ҫурӑ чупса тухмалла пулчӗ. Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнчен килнӗ Осиповсем спортпа туслӑ ҫемье. Уйрӑмах вӗсем йӗлтӗрпе ярӑнма кӑмӑллаҫҫӗ. Ачисене те мӗн пӗчӗкрен спорта юратма вӗрентнӗ. Хӗлле кашни кун тенӗ пекех вӗсем ӗҫсем пуҫтарсан ачисемпе урам тӑрӑх е уйра ярӑнаҫҫӗ. Хӗрсем ярӑнаҫҫӗ, ывӑлсем те ярӑнаҫҫӗ. Ха, пӗчӗкрен хамӑр хыҫҫӑн ӗнтӗ урамра малтан кас хушшипе тенӗ пек. Пӗчӗккӗн шума йӗлтӗрпе малтан классика ярӑнатпӑр. Хальхи вӑхӑтра классикӑсӑр ытлашши хутшӑнса каймастпӑр. Ну, мӗн, свободный стиль тепӗр, ҫавӑн пек ярӑнатпӑр. Мала тухнӑ ҫемьесене дипломсемпе чаплӑ парнесем парса чысларӗҫ. Виҫҫӗмӗш ушкӑнра ҫӗнтернисем республика Пуҫлӑхӗн алла ҫыхмалли сехетне тивӗҫрӗҫ. Йӗлтӗр спортне кӑмӑллакансем канмалли куна ахаль ирттермерӗҫ. Малти вырӑна тухайманнисем пур пулин те уҫӑ сывлӑшпа киленчӗҫ, сывлӑха ҫирӗплетрӗҫ, кӑмӑла ҫӗклерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев.